Los malvaviscos me recuerdan cuando acampaba con mi papá. Los comía toda la noche. Claro que al día siguiente me hacía devolverlos. Una vez, devolví un dálmata completo. Eso no es nada. Yo devolví una tribu de pigmeos. Es que me veían muy raro. Me acuerdo de ellos. Eran muy amistosos. Una vez encontré una columna vertebral humana en mi materia fecal. Oye, pues deberías revisarte eso. Pasa los frijoles, Vince. Sheriff. No, gracias. Señor Rango, ¿y qué tal si nos cuenta sobre el espíritu del oeste? Sí. Sí, háblanos de ¿Es eso. cierto lo que dicen? Ah, sí. El espíritu del oeste. El eternamente inalcanzable ideal. Dicen que va sobre una carroza de alabastro con guardianes dorados que lo protegen. Pero solo aparece ante los que tienen una cruzada épica y atraviesan al otro lado. ¿Al otro lado de qué? Es una metáfora. ¡Au, mi ojo! Ya te sanará. Sheriff, ¿qué es lo que va a hacer sobre Víbora Jake? ¿Qué? ¿Dónde? Perdónenme. Se dice que lo he enfrentado un par de veces. Oh, sí. Jake, hablas de mi hermano. ¿Tu hermano? ¡Eso fue lo que dije! Pero él es una víbora y usted una lagartija. Bueno, mamá tenía una vida social muy activa. ¿Alguna vez te mordió? Seguro que sí. Miren esta belleza. Adelante, tócala. Oh, qué interesante. Eso de ahí es un ombligo. Suerte que soy inmune a su veneno. Lo pongo en mi café para darle acidez. ¿Es cierto que le teme solo a los halcones? Pues es que vendría a ser su depredador natural. Oír de esa víbora del demonio me pone las plumas de punta. No dormir esta noche. No, señor. No se preocupen por nada. Mañana localizaremos esa agua y nos darán una bienvenida de héroes. Espero que sí. Amigos, antes de caer en el catre, quisiera que nos diéramos la mano un momento para decir algo al espíritu del oeste. Bien pensado. Hagamos eso. Así se Guardemos silencio. No siempre fui respetuoso, espíritu del oeste. Pero esta noche quiero darte las gracias por traer al Sheriff Rango a nuestras vidas. Tenemos una vida difícil. A veces no sé cómo saldremos adelante. Pero en el fondo, el Sheriff Rango me da algo de esperanza. Necesitábamos a un valiente y lo enviaste. Es bueno tener a alguien en quien creer. Gracias, espíritu del oeste. Amén. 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 Amén.